Құрметті юбилейлерімізді тәбриклерге. Алабуға мәдениет һәм сәнгат училищесінің директор орынбасары Валентин Григорьевич Митрофановны шақырабыз. Рәхим итегіз. Хайырлы кеш, тамашашылар. Хайырлы кеш, Меңгіл абай. Меңгіл вағызбыш. Біз оқытушылар болғаш енді Меңгіл абай деп бермейбіз. Өзбекше ғана Меңгіл абай деп бермейбіз. Оқушылар арасында Меңгіл вағызбыш дейміз. Не еще мында шыққан аңлаған сыдыр енді, потому что біз Меңгіл абай білен көп еллар енді ішіліп келебіз. Ол бізге елға бір 2-3 мәртебе келіп, мастер-класс көрсетіп келебіз. Біздің студентлер ол келмей бастаса, қойшан келе Меңгіл абай деп бізді телмірте бастайлар. Шоңа көре, аңа бік зұр рахметімізді әйтесі біз келе, бұ бейрамы білен шын көңілден құтлайбыз. Саулық, сәлеметлік, еменлік, ижат байлығы сізге. Міне мұнсы сізге, мұнсы да сізге. Бік зұр рахмет. Һәм әлбәттә инде мәдәният һәм сәнгать училищесы әһелләре сөйләгәч, аларның бер шәкертен тыңлап китмей булмас. Мамадыш кызы